tsoom Hmoob sawv daws. Yuav los ua Hmoob tiam no kuv yeej hlub hlub sawv daws, hlub sawv daws lub neej ntawm qhov txom txom nyem, ua pluag ntsev li tsis muaj noj, coj los kom txawj ntaub txawj ntawv kom nim no muaj noj muaj haus. Peb tuaj txog teb chaws no 35 xyoos, peb sawv daws yeej koj noj tsis pab haus tsis ce, yeej coj cov Hmoob ua neej zoo los lwm ib teev. Tab sis hais rau cov kwv tij neej tsa Hmoob tias, kawg nkaus sawv daws sib hlub no sawv daws khiav tawm rau lub npe Hmoob tsis tau, es sawv daws yuav tsum sib hlub, sawv daws thiaj muaj neej ua. Yog tsis sib haum koj ntaus kuv kuj ntaus koj ces ib yam li lub qhov fais faj nws muaj ob txoj hlua, ib txoj ces ib co muag, muab cov no coj los sib ntsws ces yeej kub hnyiab xwb xwb. Yog los sawv daws tau xyaum sawv daws lub neej txhob ua li ntawd, yuav tau sib hlub, koj hais kuv hais kuv hais koj hais, ua dab tsi los yog phas xas thiab phas tais ces nyob ntawm sawv daws pom zoo hais tias twg yog tus coj los sawv daws txhawb tus ntawd. Es ho yuav ua tsis tau no mas ho hloov dua. Qhov no yog qhov tseem ceeb. Nyob zoo, hnub no peb mus piav txog keeb kwm Nais Phoo Vaj Pov raug Amelikas cuab lub txim kauj kam laib xyoo 2007. Piav txog ob tug nom uas sib hlub tshaj plaws nyob rau teb chaws Nplog thiab niaj hnub niam no, xws li lawv tsev neeg huab tais niam no sab Cas Pas Xav thiab Nais Phoo Vaj Pov. Tus no yog Xas Ntev Caub Npus Ub, nws yog cov xwb caub Cas Pas Xav. Nais Phoo Vaj Pov mas yog ib tug me nyuam Hmoob sawv tom Looj Hej los xwb. Xyoo 1980, Caub Npus Ub tuag nyob rau teb chaws Fab Kis, tau sau ib tsab ntawv tuaj rau Nais Phoo Vaj Pov kom rov qab mus hais tus kas moos hauv lub teb chaws Nplog rau haiv neeg Nplog. Nais Phoo Vaj Pov thiaj tau nrog cov qub nom qub tswv Nplog sawv daws sib tham, cov Nplog los kuj pom zoo rov qab mus hais tus kas moos hauv lub teb chaws Nplog. Yog li no, Nais Phoo Vaj Pov thiab cov qub nom qub tswv Nplog thiaj tau txaus siab pom zoo muab tsev neeg huab tais nim no tus tub Caub Xaus Li Nyab Voos Xab Vam coj los sawv cev tsev neeg huab tais rov qab mus hais tus kas moos nyob hauv lub teb chaws Nplog. Xyoo 1975 lub teb chaws tawg, tog Nplog liab los nyob hauv lub teb chaws Nplog. Cov Hmoob nyob toj roob hauv pes tau khiav ib pab taug ko taw los mus luag niam los hav xaj rau nram Vias Cas. Thaum lawv los mus txog nram tus taw choj Heem Hawj, tog niam los hav xaj kom lawv txhob taug tus choj hla los mus rau nram Vias Cas. Lawv kuj tsis mloog, lawv kuj taug tus choj los mus kuj raug tua. Niam los hav xaj kuj tua lawv. Cov tuag kuj muaj, raug mob kuj muaj, lawv kuj khiav nce toj siab rov mus nkaum hav zoov hav tsuag. Xyoo 1976, cov Hmoob raug tua nram Heem Hawj khiav rov qab mus nce toj siab mus nyob roob Phu Npiab, lawv kuj tau nqa riam nqa phom tiv thaiv lawv poj niam me nyuam nyob hav zoov hav tsuag. Lawv kuj tsis muaj lub zog yuav los mus tua tog pas thej laus, tiam sis mas lawv tsuas yog tiv thaiv poj niam me nyuam nyob hauv hav zoov hav tsuag. Txij thaum ntawd los ces cov Nplog liab niaj hnub mus tua lawv rau pem toj roob hauv pes. Xyoo 2001, muaj cov neeg kauj kam laib yog cov nyob rau sab hnub tuaj nrab, lawv tau cib peb lub dav hlau ya mus tsoo Amelikas ob lub tsev lag luam ntiaj teb nyob rau New York. Lav thaj npas Amelikas lawv tau caum cov neeg uas nim no kooj kam laib no txhua txhua lub teb chaws, tsis hais teb chaws Nplog los lawv yeej mus nrog nom tswv Nplog sib tham txog txoj kev ua rog nrog cov nim no kooj kam laib. Xyoo 2007, Nplog liab kuj npaj tub rog mus tua cov poj niam me nyuam Hmoob nkaum hav zoov hav tsuag nyob rau Phuv Npiab rau toj siab. Hmoob Mes Kas, tsis tias nyob twj ywm Hmoob Mes Kas kuj mus tham qhia rau Amelikas hais tias Nplog liab yuav nqa riam nqa phom mus tua Hmoob nyob rau pem hav zoov hav tsuag, mus tua cov Hmoob uas nkaum hav zoov hav tsuag. Amelikas cia li npaj tuaj cuab Hmoob. Amelikas tuaj hais rau cov Hmoob hais tias yog Hmoob yuav riam yuav phom yuav mus txwv yuav tub rog, Amelikas yuav muab pab Hmoob mus tua lub teb chaws Nplog. Hmoob kuj tsis tau ntseeg Amelikas, Hmoob kuj tsis tau kam yuav Amelikas tej riam phom. Amelikas yuav kom Hmoob coj Vaj Pov mus saib cov riam phom uas nim no Hmoob yog xav tau ces lawv yuav muag rau Hmoob ntawd. Hmoob thiaj li coj Vaj Pov mus saib cov riam phom, tiam sis Hmoob yeej tsis tau npaj yuav vim tias Hmoob yeej tsis muaj nyiaj yuav, tsuas yog mus saib xwb. Thaum Hmoob rov qab los txog tsev lawm, Amelikas kuj lawv qab tuaj ntes Nais Phoo Vaj Pov nrog rau lawv 12 tug, 13 tug coj mus teem lub txim kauj kas laib yuav riam phom mus pab cov Hmoob nyob hav zoov hav tsuag teb chaws Nplog thiab tua lub teb chaws Nplog. Thaum Hmoob tus coj thiab cov pej xeem Hmoob 12 tug tau raug ntes mus kaw hauv nkuaj lawm, cov Hmoob uas nws hlub tshua txog Vaj Pov thiab Hmoob hlub Hmoob, lawv kuj tau kwv paib mus tawm tsam nom tswv Amelikas thov kev ncaj ncees, vim Hmoob tsis muaj cej tas nas yuav mus yuav riam yuav phom, yuav mus tua lub teb chaws Nplog. Hmoob raug Amelikas dag es Hmoob cia li mus yuam kev mus mag Amelikas cuab xwb. Thaum lub sij hawm Hmoob raug cuab li no, tag lub teb chaws Amelikas no cov uas luag paub kas moos los yog paub kev cai, luag yeej hais tias rooj plaub no yog raug Amelikas cuab xwb, Hmoob yuav tsum yeej. Nais Phoo Vaj Pov thiaj muaj ib tug kws lij choj tau txiav txim siab tuaj pab Nais Phoo Vaj Pov hais rooj plaub raug Amelikas cuab no, nws tsis yuav nyiaj tsis yuav txiaj tsis yuav nqe zog. Sib hais xyoo 2007 ntawd los mus txog rau 2009, xam thiaj tau txiav txim hais tias Amelikas cuab Hmoob zaum no tsis muaj lav tham txaus, riam phom los Hmoob tsis tau yuav, tsuas yog lawv cuab xwb. Ces Nais Phoo Vaj Pov lawv cov ntawd tsis muaj txim muab lawv tso, lawv thiaj li dim cov txim kauj kas laib rau xyoo 2009 no sawv daws thiaj rov qab mus nyob vaj nyob tsev tag lawm. Xyoo 2010 lub 12 hli vas thij 26, xyoo 2010, Nais Phoo Vaj Pov tuaj qheb lub tsiab peb caug nyob Fresno. Lub sij hawm nws pib hais lus, nws lub suab cia li tu nrho, hais lub suab lus cia li tsis tawm tuaj, lawv thiaj tau coj nws mus pw hoo maum. Nws mus pw hoo maum txog lub ib hlis vas thib 6 2011, nws tau tag sim neej. Lub ob hli vas thib 4 mus txog vas thib 9 2011, sawv daws thiaj muab Nais Phoo Vaj Pov coj los mus ua kev dab kev qhua, ua nws lub ntees, muab nees thauj nws los mus ib yam li uas Amelikas cov pas thas nas thib bus dis es tag sim neej es lawv muab nees thauj. Lub sij hawm laj mej pej xeem Hmoob cov nim no hlub tshua thiab cov uas nim no yog tog uas lawv hais tias yog tog hlub Vaj Pov los yog pawg hlub Vaj Pov, pab hlub Vaj Pov los yog cov uas nws hlub Vaj Pov no thiab cov hmov tshua Vaj Pov no, lawv cov no lawv thiaj li tau tuaj mus sawv ua phiaj yiav tos Nais Phoo Vaj Pov. Thaum lawv thauj Nais Phoo Vaj Pov los mas Tsis hais poj niam txiv neej quaj tas tus, kua muag mas si laim txhua leej txhua tus. Nyob rau tiam 20 dhau los, xav taj vaj 20 dhau los, peb Hmoob sawv ob tug me nyuam nom. Hmoob ob tug me nyuam nom ntawd xws li tus thib ob ntawm no yog, tus thib ib ntawm no yog huab tais Nplog, yog Xim Xav Vam Vaj Thaj Nas. Tus thib ob ntawm no yog Phas Nyas Npis Lis Foom. Nws yog thawj thawj tus Hmoob tau ua cob moos nyob rau lub moos Miaub, nim no khiam Xias Khuam. Dhau ntawd los mus nws kuj tau nce los mus ua ib tug qhab nab lab thab npas, yog tus lab thab mus tis paj xav Xoom Qhob. Dhau ntawd mus nws kuj tau los mus ua thib pwv xam nyob ze ntawm yawg huab tais. Tus thib peb ntawm no yog Nais Phoo Vaj Pov, Neej Tswb Vaj. Nws yog ib tug me nyuam tub tawv muaj peev xwm. Nws ua hauj lwm pub rau Fab Kis, ua hauj lwm pub rau Nyij Pooj, ua tub rog rau nim no huab tais Nplog, ua hauj lwm pab rau Amelikas. Thaum yuav poob teb chaws ntawd, lawv kuj tau muab lub xab phum tis rau nws. Peb Hmoob ob tug nom uas nyob ze huab tais ces yog nim no Phas Nyas Npis Lis Foom thiab Nais Phoo Vaj Pov. Thaum kawg Phas Nyas kuj ua thib pwv xam rau ntawm huab tais xub ntiag. Thaum kawg Nais Phoo Vaj Pov kuj ua tus phub npas xas kas thab ham phaj xoom khwb rau huab tais. Yog li no, peb Hmoob tiam ntawd ces ob tug no yog ob tug tseem ceeb, yog ob tug muaj hmoo rau hauv peb haiv Hmoob. Mas tom qab 75 ces poob teb poob chaw, ces yawg huab tais thiab yawg Phas Nyas nkawd tsis kam tawm txawv teb chaws ces raug Nplog liab coj mus xam mab nas tuag nyob Vias Xais lawm. Yawg Nais Phoo Vaj Pov nws paub hais tias nyob caj dab yuav tu, Nplog liab yeej tsis tseg, nws thiaj li khiav tuaj txawv teb chaws. Nws mam tuaj nyob nyob teb chaws Amelikas no mam tuag rau xyoo 2011 no. Peb Hmoob ces cov neeg tseem ceeb uas ua hauj lwm ti huab tais ces tag li no lawm, xyov tseem yuav yog pes tsawg tiam Hmoob mam rov qab muaj cov tau ua hauj lwm nyob ntawm huab tais xub ntiag li no lawm. Es hnub no peb tham los tso tseg li no mas ho tham dua lwm yam txuas ntxiv, nyob zoo sawv daws.